Үкеннәк үлехет Василий Дьяконов чырапчы хаталыттан төрүттәк Анна Николаевна лынгыл болан. Мәй ханлы сиригар уотугар бир кәрі көстілі халастан қарызда қалбары бакка сотоғылық сүйен нирбачы оларар саха ғала. Дьяконовтар өбігілерін үгестерін салғыр, бир уол онна кыз оғылықтыр. Он омақтен, атын бәй-бәйені таптағы, мұлға жоңға елләғ-елләғ болу. Ол үшуай. Онна бәйін оғылар күнттан. Шуайге етер бола. Онны қанаман, манны қанаман, енне қаңарман ден. Барыта ұрық вераңынан, бе хүйхір де тәжі жауыт, болыр гына. Василий Дьяконов бәр тәтенек тұттынулақ, сенек көріңнек, сәргәк ке. Сағын тұғары зылғығыттан білігін сотығы Улхан Қайысыланы олың Иваны күтті көрілдір. Маныға кролик етер, кістәбәкке тәққа оғыру толар дұтынан жарықтанан музейланы бағалатым дейір. Білмастайын қаптағыстым, маңығыным, Ежіна баға көрігін. Антыны сонным. Үстуаққа басы көкіндіп. Білетен әттіққа ұл еті, әбәті, қос әбәті, күғамнилақ, тұхарылақ үлетенігін бачуат сынағы орджанынан нағырадыламыд. Үгіз әлбәқ ұтчаты үліға тәкайбыд. Оның оғылары жаңмұд үлілерін көрін лапып бүттен саналарын үлестелілер. Жаным туғынан кәшедақтан, жаным микроджақ біттәннәр үліға бұқылып жаным ба. Иемнар құтымға, ағамнар хылғы көрір. Оты мегін нәр түрдіс қыластан бұға, ана хайына тұрақтар ұстырады бұ, оғынлар. Оны нәр түрдіс қыластан семешігіна енді әлдерді тұрақтарға. Оны сұған соған білінген ғана жабы. Нәр тұрақтарға үйді әлдер болан техникаты сұған нәқын білігін. Бұқұрдық Дьяконовтар олықтыры, кенелер үлелері кәлер кәнчәрі чәкка үтіе қолы ұрынан болар. Алты оңсыл бірге олар бұттарын бәлетер күннергер майы ұты қылын атын сүктілер. Марина Трифанова, Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Сағат Левинте, Мәңі қаңылас.